Lekin jong ibár mare fura rasta ódde ARS or fuain ókkol yó tará apnar zagat mara asé, tará yó ódde fight ot mara asé, tará ódde marer yó, cóhid ór, zokomi ór, héndilla Mog ókkol yó héndilla zak zak morer. Hóbor yiánot mare mor báin ól, military ye aziya biyainnar woktot mare zibá maijjé ibá zobordos mara foribá. Te hétonor mare 450 zon foijjonto Mog moijjé de yián bái bái añáre zanar. Aññí de tuáñtte proof asé né? Hóde ó bái proof no, nizor zanot de zaibo goi, hóde iín hóde indala mara marer de, hon hoikká dar goi yián nize dó hoi no fare. E halotot buzá zar de jong ibát mare, mor báin ól, ek torofot mare military, arek torofot mare Mog bagi, arek torofot mare ARS. Héçe bútore aziya jomat uba nai, zibá niki koumolla hátiyar tulle ór. Koumolla hátiyar tulle de uggwá group zibá niki RSO hoódde group ibá nai mor báin ól. Ibá sirif asé hoçé kemor bútore zulum gorer de éçe maa boin ókkol loiyóre. Mor báin ól, ítalla e hár woktot mare hoi, ARSA de RSO dormiyanot mare forak ki? ARSA hoiyé de Arkainna, ARSA mare asé de fuain gín óiye de Arkainnar fuain, moris hái zonom diyé de fuain. RSO r bútore asé de héçe bútore ziín asíli RSO asé, iín ehón RSO r bútore nai, iín ARSA r bútore goli giyé goi. Kiyólla? Hítarar maáindore sukór muúntu zena goijjé de, hítarar babaindore sukór muúntu kotol goijjé de, cóhid goijjé de, masum baccaré zinda dúlonot mare zolai diyé de, hín suke dekké de yíanolla ítara ARSA t mare aiyóre join ói giyé goi. Lekin RSO de ARSA r bútore forak yián, ítara óiye de RSO ziín asé, iín óiye de Bangili, iín honó Rohingya no, iínore Rohingya hoódde óile onorattú golti óibo, iínore morisot zonom no de, iínor bútore morisot zonom dito, ítara Arkanor zobinolla, aziya Bangladecót zulum no gorí baade, hé zulum ígin aziya Mogore aiyóre dahái faitto, Mogore aiyóre zulum ín gorí faitto, aziya ítara cis yiánor mare hoddúr forak onora faisala goró. Mor báin ól, onora comment ot mare hoi aiyó hotá yián, noóile onora hoó ítara Bangili, ARS ot mare asé de fuain ín óiye de Arkainna fuain. Iínore asól moris loiyóre zonom diyé de mor báin ól, moris hái biyé de baf maiye fuain, ígin óde Arkainna fuain yá. Maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 382 nombor par loiyóre cúmar óilam kuccú dorkari hóbor. Fottí zone sóiyi gánore fúniyon, golti gánore noliyon. Te mor hozorot ól, aziya kuccú onorare Arkanor kuccú update hoiyum. Ódode regular hísabe onorare Middle East or yó kuccú incállah update hoiyum. Te mor hozorot ól, Arkanor hóbor 3-4 gónta óibo de, hóbor fa zadde, Mongdon mare ze zagat mare mamala ókkol soler, military loiyóre Mog loiyóre. Mog bagi loi military loiyóre ze zagat mare mamala ór, zaga yíanor mare takriban manúic ziín niki cóhid óiye, takriban tin zon foijjonto cóhid óiye, yar forettí 12 zon foijjonto gáiyel óiye. Toi iín óiye de ground or report. Toi aññí saiddi 4 gónta, 3.5 gónta eddúr óibo de, uggúa call aiccé, te uggúa báiye añáre hoódde, "Sir, ziyán niki mamala óiye, mamala yíanot mare one ziyán video hoiyó yíanot mare fura rasta, éçe one hotá hoiyó de, éçe kuccú hotá nohó, fura guri nohó." Toi aññí hoiddí, "Mor bái, añáráre zaá report diyé taá hoilam de. Toi ar honó añára dekíyore hoiyí de noó hotá, añáráre zaá report ground or bútorottí diyé, zaá kuccú personal ot mare diyé, iínor bútorottí añára hoilam de." Toi aññí añár viewer ókkolore hár woktot mare hoi, onora índala sóiyi hóbor fode óile añáráre zana diba. Kiyólla, beca beci añárar viewers ókkole intezar gorí táke sóiyi hóborolla. Kiyólla, ehónor hálotot mare koum añárar gua, nizor koumor uore yó ocánti soledde woktot oinno koumore kiyó diyan dedde hísabe. Toi añára, onora zodi agar añáráre zodi sóiyi gán dode óile, añára midiyar through koumor hañsé foóñsa fariyum. Tarfore koume íinot mare zare ziyán toufik diye, yíanot mare bafa sinta gorí faribó. Toi aññí báiyore fusár goijjí, toi mamala índila óile ki hoó no zade, ki óiye de? Hoóde, "Sir, hoóde, éçe hoóde zibá niki Mog bagiye, plan loiyé, ibá hoóde 10 dinor agottí plan ibá loiyé. Ítara Butidhongot mari yó hoóde same mamala yían goijjé dé. Mog bagiye same mamala Butidhongot goijjé dé, híndala mamala yían Mongdot goríbilla buli fura toiyari goijjé 10 dinor bútore. Lekin Butidhongot mare gorí faijjé dé kiyólla, yían aññí fusár goijjí. Te híndala óile Butidhongot nani ói zaibo néki, híndala óile Mongdo yían yó, en zehón hoilam, bái báiye hoódde no. Honó halotot mare Mongdore Mog bagiye kobza gorí nofaribó. Butidhongore yó kobza gorí faijjé dé no, kiyólla gorí faijjé dé óile zodi Butidhong taráre cádar ainnalla dilaikké dé Bormar zalimmiya olainge. Keṭa kannalla dilaikké dé mor bái enol. Toi ehón buzá zadde ki, aññí fusár goijjí dé taré, aññí de mor bái, eçé Butidhongot mare ziín néki mamala ókkol óiye. Toi mamala ín mare, honó fúçafuçi sára, honó maramari sára, sirif Rohingyar gór zola diyóre, Rohingya ókkolor jan malor uore luksani gorí, tarfore tará mani elan gorí diyé añára Butidhongor tána ókkol híndala base ókkolore añára kobza goijjí hoiyóre. Toi yíanor hakikot zehón fusár goijjí báiye hoóde no, iín óiye dé ziín néki neja song ókkol asé, héçe ziín néki mani Raci ókkol asé, governmentor sor ókkol asé, iín óiye dé 50 zonor mare 48 zon foijjonto, yáto 47 zon foijjonto Mog. Toi buzá zadde ki Mogore Moge hámaka thanibó dé yían. Toi ítalla Moge hár ekkán update information haré diyé, ziín néki departmentor through ham gorér, sorkaror sori gorér, ítara Mog ókkolore ziín néki Mog bagi tobbong ókkol asé, ítarare information ókkol di. Índala plan loiyére hítara mara sára, fúçafuçi sára zaga ígin kobza goijjé, héçe bútore duniyaiye taráre attinji nogoré fán, mane ki taráre bura nozor di nosá fán, tará Rohingya ókkolor górore zola di baade ki hoiyé military ye maijjé dé. Ín fore zaiyóre hoóde beggún investigation gorí baade ín beggún ót gorí fela giyé, Mog bagiye zane fúniyóre fura diyé dé Rohingyar górore, Rohingyar farare, Rohingyar janore, zane fúniyóre attack goijjé dé. Toi same mamala ibá 10 dinor bútore plan índala gorí loiyé Mog bagiye, Butidhongor plan ibá, lekin Mog bagir knowledge ot mare yían nái dé ki, Mog bagi yían fora felaiyé dé ki, main center óiye dé, military center óiye dé, Aikya fote dé, Chauto, híndala mane ki, Thangokot, híndala mane ki, Engot mare, ar yar fore Mongdot mare. Iín óiye dé main head ókkol zaga ígin. Toi ziyán néki Hawar bilor yó ítara elan goijjé dé, Hawar bilor fisali foijjé dé, Butidhongor mamalar agotí loti. Hawar bilor mare kuccú neja song ókkol giyó goi dé onora dekkó. Kuccú neja song ókkol zaigói héçe bútore kuccú olfo Mog ókkol goliyóre héçe táker. Zibá onorare aññí part 381 nombor part ot mare zibá video aññí blind goríyore diyí, video ígin óiye dé beggún Hawar bilor video ókkol. Hawar bilot mare helicopter loi lami endala gorí dulai goijjé ze Mog ókkol ziín néki tana cókor bútore atarafot mare táke tuwai tuwai cuni cuniyóre garar bútore foijjonto dua sair zoinna mora, fañs zoinna mora, héndala tuwai tuwai maijjé dé 40 edde 50 zon Mog. Íba aziya zibá video diyé onorare, video íba mare clear goríyore mane ki dahái. Ar íba mane ki guideline or hélaf de hísabe onorare aññí blind gorí diyí dé video íbare, onoratte saito mone hoó dé óileyo añár loi personal zogazog goríba, aññí video íba diyum. Toi lekin Mog moijjé íbat mare ziín néki Hawar bilor tana cókot mare zaga loiyé, héstan loiyé, tará mone mone mon kala hár, zendala Butidhongot gorí faijjé, héndala Mongdot gorí faribó, héndala taijjé. Lekin onora holom táa dóile likí rakó, honó halotot, honó halotot mare Arkanor zobin yían Mogor hátot mare nofoóñsibó dé yían, Moge nofaibó dé yían. Lekin Moge faibó, cádar ainna keṭa kannalla yayi temporary lla faibó dé. Kiyólla, aziya Bormar zalim miyó laingottí zendala Borma yían zorurot, héndala Arkan yó zorurot. Lekin Arkanor zobin yían koum zodi fura zodi ek óiye, ek suluk óiye, ettefak óiye, édin be Arkanor zobin yían azad gorí faribó dé. Kiyólla koumottí aziya añárar koumottí en uggúa freedom fighter nái, zendala néki helicopter asé, husky asé, warcraft ókkol asé, héndala boro boro hátiyar ókkol asé, héndala añárar bútore tonzim nái. Lekin añárar koum sirif Rohingya akarar gorom foredde yíanolla be difa goijjé, ar añárar right ziín néki lu akkuar ókkol cópak gorer ínolla be difa goijjé dé añárar koume. Ar honó cizolla no, añára honó dec yíanor mare hókumot goríbilla no. Aziya zendala néki kafer ókkole, mucrik ókkole zendala lu akkuare far, akkuare ígin añára nofai, añárar fuainde nofaibó, añárar generation e nofaibó, yíanolla buli ere difa goijjé dé. Ze koume añárare ore ore dourai dourai ere ki hoó, barbar Bangili buli hoó, hár halotot mare pongza leliyóre añárare guzara gorá baitó, añárare iskulot mare óite hár ekkán cisot mare tará ki goittó, niroc gorí rakító. Mor báiyain ól, sirif ehón onorare hoitó mone hoó dé ki, sorkar aziya Mogottí takot óiye, kuwot óiye, power óiye, cókti óiye, hoddúr óiye. Bormar Miyó Laingor ekkán helicopter, larair ekkán helicopter ore dóribo né mor báiyain ól. Endala bisá bisá maijjé dé zedún añára Rohingya no moribó ki, Rohingya moribó. Kiyólla laráin mara honó sirif toppáte Mog moribó de héen no. Moge Rohingya zagat zaiyóre héstan loi de hísabe Rohingya hámaka cóhid óibo. Zendilla Gazat mare só onora. Aziya Gazat mare zodi Israile zodi Gazar civilian zodi 150 zon yáto 250 zodi maijjé de óile, homgán dui zon yáto fañs zon yáto 10 zon yáto dui dinor mare 20 zon hámaka, Al-Qassam Brigade ki goré hoódde Hamasor time hoódde mare. Toi onora báfi só, hoçé 250or mukabela mare, hoçé fañs zoinna mukabela. Yá yó same to same am civilians ókkolore target goré Gazat mare, endilla Arkanor zobinor mare Mog ókkole héstan Rohingya zagat mare zaiyóre logói. Toi military ye zehón helicopter laiyóre bisá de, bisá de de héçe mane ki Mog yó more, héçe Rohingya yó more. Mor bái ókkol, kiyólla dóijja nái, tháma goijja nái, endilla mane ki kanun nái, larái ibát mare. Ehón zeén larái ókkol soler, PDF ókkol só Bormat mare yó. Bormat mare héndilla zedún mane ki PDF ókkol mane hátiyar dóijje, hátiyar tonzim zedún asé, beggúne aziya eén ekkán zagat mare zaiyóre larái no gorér, ze zagat mare civilians nái, public nái, sorkar mane ki héndilla mane hospital nái, iskul nái, mosjid madrasa nái, héndilla zagat mare zaiyóre mane ki gorér goi, in nái de zagat zaiyóre no gorér goi. Toi kiyólla buzá za de iyót mare kanun bilkul nái, larái inot mare. Same Israile zibá niki role play gorér, role ibá ehón Min Aung Hlaing e play gorér mor bái ókkol. Ehón Min Aung Hlaing e bout bosór foijjonto Rohingyare Mogor áte fiça hábaiye. Hábai baade lastot mare Mogore matár uore tuli félaiye, Mogor dhuá dhoóñr gorí félaiye, Mogor demand ore mane ki itarar lalci di félaiye, itarar demand ókkolot mare laloc héros golai di félaiye. Tarfore yá zehón ar tará manai no farer, rukai no farer, yá mara cúru goijjé Mogore mor bái ókkol. Zedún Mog ókkol moijjé, onora añára hoi no fari de mor bái ókkol, Mog beci moijjé, Mog beci moijjé, mamala inot mare. Rohingya no moribó ki, sádharon Rohingya moribó. Kiyólla zong ibá sirif Rohingya loiyóre Bormar Min Aung Hlaing loi ódde no, Rohingya loi honó baze no zong ibá loiyóre. Rohingya óilde mane ki, in óilde mozlum, in almost zulum háiya koum. Rohingya zin asé, inottú kuccú nái, zan gán bazi. Dine duk gorí baade, dine háde héndilla Rohingya ókkol ground or bútore asé de ígin. Bangladecót asé de in rakó, ground or bútore zin Rohingya asé, in hoddúr mozbut de, inor zindigi hondilla gorí guzara goré de, fura report Bormar Min Aung Hlaing ottú asé mor bái ókkol. Ehón añárattú buzán foré de ítar main ducmon honnúa, zibá niki Mog bagi. Mogor plan óilde ki fura Rakhine PNA banai félan tará, fura Arkanore mane ki Rakhine PNA banai baade tarár hókumotore lagu gorón. Tarár hókumotor mane ki, tará hókumotore héçe solon. Héndilla buzá zadde óile ki Rohingya zin niki baár mikká giyé goi, héndilla Bangladecót mare zaiyóre shelter loi goi. Rohingya eginore wapes lon foré de óile yó deal goríyore Bangladecót wapes loibó de. Héçe yó corot loiyóre loibó de mor bái ókkol. Toi buzá zadde ki, héndilla refugee boni zade ín óilde ki gulam mor bái ókkol. Refugee hoó de íba hár halotot mare gulam, íbar honó chance nái, honó luwa kuáñre nái. Mogor fura niyot zehón hóraf ói giyé, Min Aung Hlaing e tulá di Mogor lalci zehón bari giyé goi, yá Mogor ar honó mikká ruki no farer Min Aung Hlaing e. Ruki zehón no farer, yá Mog ókkolor list ókkol loiyé, héndilla tará department ókkolore mane thiañ di kini félaiye, héndilla mane ki tarár family member ókkolore mari félaiye, héndilla tarár thana ókkolore loi félaiye, tarár hátiyar ókkol loi félaiye, héndilla tarár mane ki cíkayot ókkol goijjé, aró taráre challenge ókkol goijjé, in beggún record ókkol loi baade, yá Bormaye tura cómo bana 10 percent or mare sirif 1 percent, sóiyi fúnor onora. 10 percent or mare sirif 1 percent Mogore estemal gorér de. 9 percent foijjonto PDF zin niki Bormar part ot mare asé, héçe estemal gorér 9 percent ore, mor bái ókkol. Sirif Arkanor zobinot mare sirif 1 percent estemal gorér de, onora báfo yá 9 percent zodi eçe estemal gorér de óile, uçe to 130 foijjonto hátiyaror party. Eçe to sirif uggúa no hátiyaror party, Mog bagi. Toi íbare sirif 1 percent estemal gorér de. Ehón zodi Bormaye zodi mare de óile, ezzon ó to basi no faribó. Ehón Bormaye saá de óile beggúnore bisái dit fare. Kiyólla hítattí, yían óilde dec, yían óilde country. Mor bái ókkol, fura cókti asé dec hoó de yíanottí. Iín óilde songothon group, héndilla Mog bagittí, héndilla Arkanor añárar zin niki freedom fighter ókkol asé, añárar komor bútore oinno hátiyaror party ókkol asé. Hátte uggúa mane ki héndilla mozbut, héndilla uggúa power ala hátiyar asé hoó. Yá héndilla mane ki héndilla ekkán helicopter asé, héndilla ekkán drone asé. Honó ekkán cis nái mor bái ókkol. Moge zong ibá mari héndilla hórati fucá loiyóre Rohingya ókkolore zulum gorí, Rohingya ókkolor héndilla budget ókkolottu fucá loi, tarár koum ókkol bar kule asé de ítara fucá diyóre, héndilla drone ókkol kiniyóre tura mura attack gorí faijjé de. Héçe uddá 50 percent foijjonto tarár koum zin niki military r bútore join óiye, ín óiye de tará, ítarar zoriya ítara modot faiyé de, ítara eddúr kamiyabi hásil gorí faijjé de. Lekin Arkanor zobin yían honó halotot mare Moge hókumot gorí no faribó, Moge kobza gorí no faribó dec yíanore. Dec yían sirif Rohingyar, lekin Rohingyaye zodi luwa kuáñre zodi faiyé de óile, lululala gorí zodi tái fare de óile, oinno koumor nani, oinno zator nani, baáre zai asanor sáte zai farok, asanor sáte wapes ai farok, asanor sáte elóm fori farok, hár ekkán jinis asanor sáte zodi fare de óile, Rohingyate dec zorurot no, Rohingyate sirif luwa kuare zorurot, insaniyot zorurot. Sirif cis yíanolla buli ore Rohingya aziya hár zagat mare ki goredde, e Bormar Min Aung Hlaing olla buli ore kis goredde. ICJ mare yó de aziya Rohingyaye hone yían no hoó de ki ICJ mare zaiyóre añárar dec añárare don foribó, añárar hókumot añára goríyum de, añárar dec yíanor mare añárar pawar be solibó de, añára be lagu goríyum de, yían ICJ mare no hoó. ICJ mare sirif hokkán demand ore raikké de, sirif añárare ziyán niki asé, lal card añárare Rohingya hoi mani lon foribó, ek lomborot mare oinno koum ókkolore zendilla Kachin, Mu, Chin, Kaiya, endilla mani zeto rohomor koum ókkol asé, hítarare zendilla nam loiyóre fukara gora za, dhaka za, héndilla añárareyó dhaka zan foribó. Dui lomborot mare añárare dheñdhuwa kuare don foribó, asé de Mok ibare zendilla kuare diyot, héndilla kuare añárare don foribó. Éçe onora noóile komenot hoi aiyó, hotá yían hono hoiyé de asé né? Hono hotá yían hoiyé né ICJ mare? Añára Rohingyaye dec sai, añárar dec añárare don foribó, añára azadi goríyum, añárar decot mare añára kanun solaiyum. Hotá yían hoiyé né? Yían to no hoó mor báiyain ól. Ítallai mor hozorot ól, iín onorattú gom gorí buzán foribó. Añárar Rohingya ókkol no, tamam duniyar musolmanore hétab gorír hotá yíanot mare. Añárar main moksos duniya no, añárar main moksos óilde ahér. Añárattú duniyat mare ahérotor toiyari goríbolla ekkán to zobin hámaka zorurot. Zobin yían mani añárar namor no, zobin yíanot mare 10 koum táki de óile 10 koume zodi zendilla guzara gorér, héndilla guzara añárattú yó gorai faran foribó. Hosol hotá hoiyé de yían mor báiyain ól, añárar moksos duniya no, añárar moksos ahérat. Toi yar fore mor hozorot ól, ehón Moge ziín niki mon kala hár mone mone sopon dikké ítara mani ki dec añárar ói zaiboi, añára kobza gorí felaiyí, añára be hókumot goríyum de. Walla Allar uore yekin gorí hoóir, Allah pakor uore borosa gorí hoóir, mor báiyain ól, Arkanor zobin yían Rohingya zetókkol asé, etókkol honíkkar hátot mare no zaibó. Ze tarikot mare Rohingya furai zaibógoi, Arkanor zobin yíanore Allah taalaye fura felaibó, Arkanor zobin yíanore no rakíbo. Kiyólla Arkanor biodata, Arkanor tarik, uitará sinibó zará niki 40, 50, 60 bosór óiye, íinot mare hondilla dindar ókkol, hondilla dai ókkol, woli ókkol guzori giyé de, tarár dua, tarár mani ki mehénnot, tarár sukor faní, tarár kurbani, íin zaya no óibo mor báiyain ól. Job tak ke e zaga yíanotte Arkanor zagatte Rohingya hótom ói zaibói, hé din tari bade ki na Moge faibo, na Bormaye faibo, zaga yíanore Allah taalaye héndilla mani ki salab nazil goríyore, héndilla azab nazil gorí fanit golai bade saf gorí dhuba felaibó mor báiyain ól. Toi yára báfi sai, ehón Mog bagiye zehón military loi no faribó de yían hoi faijje, kiyólla ítara zibá niki dóka, ibá ehón ze dóka uwá hár ítara foilla, dóka ibá no há Butidongor mamala yían mare, Butidongor mamala ibá mare ítara asanor sáte cis íinore hásil gorí faijje, lekin Mongdor cis yíanore asanor sáte hásil gorí no farer, ehón tarár uore aró azab bari ói giyói. Ehón ziín niki cóoror ikká asé, kintu yá Mongdor ikká ódde mamala dikódde onora. Ziín niki Aikka Fuloti, Cóuto, Mrau, héndilla Tendwe, Cóupiyo, e zaga egínor mare Tongokor Mokore foijjonto de ehón maf no der. Zedún businessman ókkol asé, fucá ala ókkol asé, elómdar ókkol asé, ziín fozzat fitnare nasa, íin beggún gaa córa felaiyé, góror mare tala mari mari giyói, héndilla egana gucthí, héndilla mani dhakor tukurar maincóre thiañ diyóre górore samalabar. Onora hoi faro Rohingyar zedún gór zolaiyé, yáttu boro 10 guna gór tarár yó zolaiyé mor báiyain ól. Íin Allah taalaye keélor bodolat. Ek thaimot mare añárar uore zulum ítara gorédde aziya 75 bosór foijjonto Bormar zalim hókumot loiyóre Allah taala e zalim hókumotore tarare marabar ehón. Tarár demand zehón boddo ói giyói, tará zehón matár uore uçí giyói, yá Bormar zalim hókumot ehón tarare ki gorér? Ziyót fare yían mare dulai cúru gorér, zeddúrot fare eddúrot mare dóri dóri loi zargói mor báiyain ól. Ar eddúr foijjonto de mojburan gorér de ki tuáñrattú jan basaitó mone hoó de óile, tuáñrattú añárar fúañti sát don foribó. Lekin Mog ókkol córi giyói, beci beci Mog ókkol córi giyói. Ziín niki okde za ókkol asé, ziín niki háito no farer, sur dhahañt ókkol asé, íin ebe hátiyarot mare join ói bade, hátiyaror partit mare join ói bade, edún horkot ókkol gorér de. Ítara honó zindigit mare log no fa, don dolot hóde igín. Toi Rohingyar cis igín log fai bade ítara fool ói giyói, ítarare aró lalci diyé de óile aró fool ói giyói mor báiyain ól. Beggún tarár sáte gorá farer. Ítalla ítarar koum ókkol hé manúic igín, ziín aziya Rohingyar jan malor uore lalos gorí, heros gorí, attack goijjé, ítarare ehón kutta mare fán marer mor báiyain ól. Onora añára sirif Mongdor mamala, Butidongor mamala hoi fari de. Zedún zaga ókkolor mare ehón héndilla gorí pressure pay gorédde Bormar zalim hókumote, onora hoiddo no faro gin. Toi ítalla Hawar Bilot mare ehón filhal fura ehón ziín niki añí onorare video di, Hawar Bilor sarimikkátte ehón házaror uore ehón military zaga ínot mare Mar báiyain ól, lekin ítara target zobine buar no, ítara target háwaye buar. Yián kéyal goríba. Ar Rohingya ókkolore añí barbar, barbar hoói, tuáñra militariye maribó de zobinottí no maribó, ítara mare de beggún háwattí maribó de, ítara 10 kilomitar, 100 kilomitar, eddur dure dure mari fare de. Héndilla jinis asé kiyólla íba sorkar, tuáñrare hámica hoói, mone hoilé tuáñra zan táa de óile mal ki, mal zaile zogói, zan táile jahan mar báiyain ól. Aziya kuccu kuccu Rohingya ókkole héndilla malor lalcir zoriya zaga eri no de. Aziya 10-15 din foijjonto onorare ek macor agottí lóti hoidde, iín to 10-15 dinor de muamala egin. Onorare ek macor agottí lóti hoidde, tuáñra zan táile jahan, tuáñra córi zogói, moille Mog morok, Mog hámaká moribó, Mogore marer yó, maribó yó mar báiyain ól. Héçe bútore añára tazzake ziín niki morir, iín óilde añára bekazor mora. Ehón zibá niki báiye añáre hoói dahár, hotá yián onorare añí buzái di, bái íbare añí fusár goijjí de, ó bái ki tái giyé goi de hotá, hóde ziín Rohingya ókkol hóde 10,000or uore Rohingya híntu kuccu group bani giyé goi, kuccu den dekka, kuccu fukkor, kuccu fusimikka, ze zikka fai ikka group hísabe giyé goi, héçe bútore uggúa group duwá boni baade héndilla mane ki fukkor ikka giyé, ze kulottí niki mane ki ARSA r group yó accíl buliyóre, bái íbaye hóde íba sukót deka jinis, íbaye hotá hoibá de cis ín añáre buzár de, hóde ítara hóde mane ARSA r zibá niki group asé, zong ibánnore mar báiyain ól onorattí damakot yián yó táham foribó, onora añára kurbani goijjí, kurbani gusto hái, lekin zong ibá cúru óiye lóti ARSA r fon ze niki gan group asé, héçe bútore zará niki larái soledde partot mare, hítara na Id, na ruza, na kurban, na kurbanor gusto log no fa mar báiyain ól. Sirif tará apna hádafot mare nizor maa boinor rait loibálla buliyóre, nizor hók loibálla buliyóre, nizor zanore Allar rastat mare kurbani dibálla buli tará aij foijjonto asé mar báiyain ól. 3.5 mac, 4 mac Gazar war aziya 8.5 mac, 9 mac foijjonto ór. Ítara aziya 3.5 mac, 4 mac foijjonto ór mar báiyain ól. Zehón ikka dunuwa group muúmikka zehón giyé héton mare ítara hódde, tuáñra ikka aizagói, tuáñra añárar fisót táiyore shelter logói. Tarfore ítara kuccu dhorai baade wafes aigiyói, aigiyói de híntu hoggúa manúic, ze niki guli háiye, cítka háiye, zokom óiye, héçe bútore tinnúa bái cóhid óiye de ín óilde, ze zagat mare mamala óiye, héçe mane cóhid gín óiye, híntu air strike baijjé de, onorare añí barbar hoidé ki, military ye zedún attack goríbo Mogore, índilla mane drone loiyóre goríbo, yárfore helicopter loi goríbo. Ei helicopter Mogottí nai, Japan mare Rohingya duk fadde, ei mamala ínolla buli duk fadde. To lekin zong ibá mare fura asta dode, ARSA r fuain ókkol yó tará apnar zagat mara asé, tará yó dode fightot mara asé, tará yó dode marer yó, cóhid ór, zokom ór, héndilla Mog ókkol yó héndilla zak zak morer. Hóbor yiánot mare mar báiyain ól, military ye aziya biyainnar woktot mare zibá maijjé íba zobordos mara foribá. Te héton mare 450 zon foijjonto Mog moijjé de yián bái bái añáre zanar. Añí de tuáñtte proof asé né? Hóde, ó bái, proof no, nizor zanodde zaibo goi, hóde ín, hóde índilla mara maredde, hon hukka dar goi yián nize dó hoi no fare. Ei halotot buzá zadde zong ibát mare, mar báiyain ól, ek torofot mare military, arek torofot mare Mog bagi, arek torofot mare ARSA. Héçe bútore aziya jomat uba nai, zibá niki koumolla hátiyar tulle ór. Koumolla hátiyar tulle de uggúa group zibá niki RSO hódde group ibá nai mar báiyain ól. Ibá sirif asé hoçé kemor bútore zulum goredde éçe maa boin ókkol loiyóre. Mar báiyain ól, ítalla hár woktot mare hoi, ARSA de RSO dormiyanot mare forok ki? ARSA hoiyé de Arkainna, ARSA mare asé de fuain gín óiye de Arkainnar fuain, moris hái zonom diyé de fuain, RSO r bútore asé de héçe bútore ziín asíli RSO asé, ín ehón RSO r bútore nai, ín ARSA r bútore goli giyé goi, kiyólla, hítarar maáindore sukor muúntu zena goijjé de, hítarar babaindore sukor muúntu kotol goijjé de, cóhid goijjé de, masum baccáre zinda dhulonot mare zolai diyé de, hín suke dekké de yíanolla ítara ARSA t mare aiyóre join ói giyé goi. Lekin RSO de ARSA r bútore forok yián, ítara óilde RSO ziín asé, ín óilde Bangali, ín hono Rohingya no, ínore Rohingya hoódde óile onorattú golti óibo, ínore morisot zonom no de, ínor bútore morisot zonom dito, ítara Arkanor zobinolla, aziya Bangladecot zulum no gorí baade, hé zulum ígin aziya Mogore aiyóre dahái faitto, Mogore aiyóre zulum ín gorí faitto, aziya ítara cis yián mare hoddúr forok onora faisala goró. Mar báiyain ól, onora comment ot mare hoi aiyó hotá yián, noóile onora hoó ítara Bangali, ARSA t mare asé de fuain ín óilde Arkainna fuain. Ínore osol moris loiyóre zonom diyé de mar báiyain ól, moris hái biyé de baf maiye fuain, ígin óde Arkainna fuain yá. Yárfore ARSA r de RSO r dormiyanot mare ki forok? ARSA asé de hoçé, ARSA asé de Arkanor zobinot, RSO asé de hoçé, Bangladecor zobinot. Te buzá zadde ki, ite Bangalla, ite Rohingya, ite hókdar, zobindar, mirasdar. Tasára buzá zadde ki, Arkanor zobinot asé de ARSA r maa, boin, bái, fua, bibi, ristadar, fara, gór, mosjid, madrasa, iskul, ín beggúnore attack goijjé, ín beggúnore piyassi song song goijjé hone? Moge. Ei uitará ziín niki Bangalat mara asé dé RSO hoór, iínor honó ekkán cisor uore attack nogoré, yián forok, ítallai Arkanor zobinot mara asé dé ei RSA jomat ibá hár woktot mare fight gorér yó, cóhid ór yó, gaiyel yó ór. Héndilla mane ki RSOr bútore asé dé fottí zon hoçé fight gorér, mozolumoré ziín zaiyóre shelter loiyé, fana loiyé, íinoré zaiyóre zulum gorér. Toi keéngoríyore itará itará ek dhil óibo, sóoc foijjonto dá forok, báfa foijjonto dá forok, hánar torika, báfar torika, tákar torika, hár solasol, hár ekkán jinis forok mor báiyain ól. ARSAr bútore ziín niki índilla mane ki munafik ókkol, fasek ókkol, fajer ókkol, yar agottu join óiye, egin aste aste zoitte zoitte sáf gorí zori giyé goi. Lekin ARSAr bútore yián foijjonto dó hoi no fare dé, ze hókollai lorer, híte hókor uore aij foijjonto asé, ze hók nesine, híte hoddurot asé, híte nize hoi fare mor báiyain ól, na hók bilkul tái no fare, ei RSA jomat ibár bútore. Aziya mor báiyain ól, ítara yó zodi agor zodi koumor dorot RSOr bútore táito, aziya ARSAr loi mili baade ehónor woktot mare duwá ducmonor dormiyanot mare faida tuli faitto ki no faitto, mozolumoré aziya mane basai faitto ki no faitto, duwá gurufor takot, duiyán hát edde ekkán hát, asman edde zobin bec kom no ni mor báiyain ól. ARSA ekkán hát, RSO ekkán hát, duiyán hát zodi zomito, aziya duwá ducmonor mukabalat mare attack gorí faitto, fight gorí faitto, mor hozorot ól. Ítalla hoi dé háiddi mor hozorot ól, RSOr sóoc ganda sóoc, ítara Rohingya no, ítara Bangali. Ei RSAr fuain ziín asé, ziín niki ehón filhál hár jongot mare hissá lor, hár jongot mare pawí ór, hár jongot mare cóhidi hissá lor mor báiyain ól. Ítara loi, ítara loi ere asman edde zobin forok mor báiyain ól. Ítalla Allah taala añáráre buzíbilla toufik douk mor báiyain ól. Añárar koumor bútore aijjó híndilla guruf nái, aijjó híndilla takotwar ala guruf nái. Guruf iín loiyóre fura Arkanor zobinot Rohingya hókumot gorí no faribó. Rohingyar aijjó ei okat no, Rohingya fottí zonottí dec demakot edde dilot tákan foribó. Zíndilla dec demak edde dilot táki bade híndilla jane male modot gorí faran foribó. Baáre asé de ítarattú yó, bútore asé de ítarattú yó, 100ot mare 100 hissá lon foribó. Mor hozorot ól, índilla sádharon na songothon iín loiyóre dec azad goríyo no hoilé fariyum né? Kúafot mare zodi uite BMW solar, aññí solaidde Raicca, aññí zodi BMWr kúaf dekíle ham óibo né? Noóibo. Aziya dec nái de yíanolla noni kurban udda nizor zobinot gorí no fari. Ar zonor zobinot mare bíkor uore kurbani goran forer. Ek torof baáror decottí diyé de bík, ar ek torof ar zonor dec bíkot diyé de zobin, yíanor mare aziya añárattú kurbani goran forer. Kiyólla? Añára decólla, decór hókolla, decór raitolla añára báfa sinta no gorí. Aziya añárar thaimoré, añárar fucáre, añárar demakoré, añárar kolomoré spend hoçé goijjí, zeçé behazot zagat mare. Sóiyi zagat estemal no ói, golot zagat mare añárattú estemal on foijjé mor hozorot ól. Aziya añárattú dec nái de yíanolla noni aziya dec, Mogottú dec no tákileyó, Mog dec yíanor hissadar boni faijjé. Yíanolla aziya military loi te no faribó de hoiyó fare. Aziya te ítalla Rohingyare yó zulum gorí farer, military loi yó mari farer. Añára kiyólla mari no farir? Aziya sirif añára duwá bái afosot mare uñre nice óde óile duwá báiyore maribálla be toiyar ói de añára. Mor hozorot ól, dec beci zorurot, añárattú dec beci zorurot, dec kiyólla zorurot, añára ót gorí farir. Aziya añárar honó ekkán hestan nái añárattú. Hár zonottú aziya añáttu iddu, añáttu iddu, onorar hotá bad do, añára fottí zonottú ar zonor decót mare, mane ki goran fore, flight on fore, ar zonor decót mare plane loiyóre zaiyóre sahara lon fore mor báiyain ól. Biya goran forok, biçi anan forok, yáto baraitó zan forok, nizor decót mare zai no fari. Decólla goijjé ki? Ítalla aziya Moge raj no goré hone raj goríbo, Moge aziya fight no goré hone fight goríbo. Moge to hoi faijjé decór moza. Aziya tui edde aññí to foror decót mare maincór háñce háñce zai de yíanolla decór kimot buzí no fari. Foror decóre muhabbot goijjí, foror nature-ore muhabbot goijjí, foror hár ekkán cisore muhabbot goijjí. Ítalla noni aziya decór muhabbot añárar dilot de demakottú neeli giyé de mor báiyain ól. Ítalla aññí onorare hotá yían eddúrot mare céc gorír. Next part ot mare incállah ARSA loiyóre ódde jong ibár mare fura Mongdut mare ódde mamala inot mare híndilla ARSA yó fura cúmar aiccé. Yar fore te Mog bagi yó, yar fore te military yó mor báiyain ól. Ehón tinnúa group eçe bútore ehón za fe zin Rohingya ókkol asé, inore kuccu yar agote córi zaito goi hoiyé, héçe kuccu olfo Rohingya ókkol córi no zagoi, zin niki gaiyelor mar hár, mor hozorot ól, honó halotot mare Moge Arkanor zobinore tara nizor hókumot banai no faribó. Incállah, Arkanor zobin yían sirif Rohingyar wasita loi Allah pake kayem raikké de mor báiyain ól. Rohingya zedin hótom ói zaiboi, edin Arkanor zobinore Allah pake hótom gorí felaibó. Ítalla Allah pakor ummid gorír, Allah zedugún tor mozlum ókkolore zani fúni zulum gorer, híndilla ARSA r nam di, RSO r nam di, Mog bagi óite, híndilla am agent ókkol óite, Rohingya dalal ókkol óite, Min Aung Hlaing or group óite, ze mozlum ókkol ella fura zargói, hítarar wasita loi ei goddar ókkolor nosol bo nosolore tui duniyat tákiyore tor banda bandi ókkolore dahá, hálak gorí fela. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.